Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 13 taríke Jun 2024, bicíbbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arabí cón hóboror surhí ókkol. Kemot Ruáingga ókkolóre bicí sokto biyarami faiyé buli hoiyé MFF. Militariye Aikaf Kepru Town sairó dhákottú maáin bom fit goróne manúic neelagóla gorí nofarér. Taalim ar eskul borbad gorá bon goró, átiyari gurúfor hañsé decíttar dhák. Mongdu elakar címasói fulíc ókkol kiyólla gáñthi felái dárgoi. Boidecór hóboror surhí. Kuwaitor furafuri góthonat morar gona 49 zon óiye, góthonar tadarukor hókum. Kongo decót bot dhufi 80 zonor bicí manúic morigiyói. Hóboror kúlasa. Bangladec Ruáingga rifuzi kemot hepataitis biyaramor dabai nakafi. Endilla hótornak biyaram faa zonor baade yó becbák Ruáingga ókkolóttu biyaram yián falai zargói de, yíanottú dabai gorí rukí fara nozar buli hoiyé de MFF or riport mozin zana giyé. Médecins Sans Frontières, MSF or torfóttu taakid gorá giyé de riport mozin zani fara giyé de Kosbazar Ruáingga rifuzi kemot cótkora 20 foijjonto rifuzittu hepataitis biyaram asé. Lowóttu faida ódde hepataitis biyaram ibá ódde maincóttu honó alamot faa zon sára boóut lamba októ foijjonto nizam ar luwaiya táki zaigói fare. Toi zodi elac gorá noza, hoillar uore etek gorí bicí ocúbida biyaram, hoillar kensar, daibetis ar deprecon só oinno biyaram ókkol óit fare buli riport mozin zana giyé. Arkanot larái fúrai felaibó, ar baki asé de town ókkolóre olfo thaimot kobza gorí felaibó hoi Mog bagiye elan gorónor baade townor bútore táke de manúic ókkol dhor sára zagar ikká zargói. Militariye townor sairó dhákottú maáin bom buwánor zoriya Aikaf ar Kepru e duní townottu manúic ókkol baár mikká niyoli zaigói nofarér buli hóbor mozin zana giyé. Arkanot militari hókumotor kobzat ehón asé de Aikaf, Kepru, Em, Suendue, Tongu ar Meng Ong só iínoré bicí deri nóoite Mog bagiye kobza gorí felaibó hoi elan goijjé de hóbor mozin zana giyé. 2024 ar 2025 taalimi bosór Jun macór 3 tarík óite cúru óiye. Ar riport mozin gúra Bormát adá kelas óite uoror kelas lóti 6 miliyon 6 lakór bicí fuain eskúlot góille de zana giyé. Hókumoti riport mozin 6,672,329 zon fuain rejistar óiye. Kintu 6,414,799 zon fuain tortifor sáñte eskúlot uçédde zana giyé. Arkanot Mongdu elakar címasói fulíc ókkolóttu tonhá sára muúmor lainot zai larái gorá forer buli ítarar góror guccí ókkolé hoiyé de zana giyé. Mongdu elakat hókumote gulá, barus, bom ar dhoóñr átiyar ókkol foóñsar tolobor hotá hoilé dhoóñr zimmadar ókkolé dhoilla bodhoilla hálot ókkol dehár buli fulíc ókkolór góror guccír torfóttu ekzone hoiyé de hóbor faa giyé. Nakaga 2 ar 5-oré tolob diyé. Nakaga 1, 3, 4 ar 6-oré tolob nóode cócor lóti címasói fulíc ókkolé 3 mac óite tolob nofár. Étolla Mog bagillói larái nogorí añárár beçiyain ókkol dárgoi de buli címasói fulíc ókkolór beçiyain de hoiyé de zana giyé. Hawar bilor taná cúkot accíl de címasói fulíc ókkoló tolob nofádde 2 mac óiye de étolla taná cúk sári toónor ikká góille goi de buli hoiyé de zana giyé. Boidecór hóbor. Kuwaitor gór uziri ofisor report mozin Almonkov elakat manúic táke dé bilding ekkánot oindóronor zoriya 49 zon lóti manúic mori giyói dé zana giyé. Kuna hóbor ejensir report mozin hómot 43 zon lóti oindóra gótonat gáil óiya maincóre hácfatalot dabai gorá zadde zana giyé. Kuwaitor amire mamala takid tadarot goríbolla forman zari goijjé, ar hosúrbonore adalotot tulíbolla niyot goijjé bóli hóbor mozin zana giyé. Democratic Republic Kongor decót bút dhufi 80 zonor bicí manúic mori giyói bóli Kongor decór raza Felix Tshisekediye hoiyé dé yían hóbor mozin zana giyé. Jun macór 12 tarík buidbare Maidombi elakat Musi cóoróttu 70 kilomithar duré asé dé kúa hálot gótona yían óiye bóli zana giyé. Kongor decór razaye mori giyói dé ítarallá súk falon gorí baade muúmikká endila gótona ar nogóthe fán bút dhufonor sábut ki de yían takid goríbolla hókum diyé bóli hóbor mozin zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya biyággulunore cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.